Bwskangni 2023 Bidhan Sabha chongmari, abono kitingwi palai holaiya wngjak juda juda bodolrok, ungkuluk uslu tongya Tipra Motha bo. Salbrumno kwrwng kwrwng amchaio kholabo ongkhorwi awimungo ongkhorjak. Tipra Mothani adongrokbo ungkuluk uslu tonglaiya, salbrumno kami kami nok nogo thangwi bubagrani thansani marino Greater Tipraland ni kokno pilai tongo. Obo haino mangpili kasai phaikha 38 Julaibari ni bisingo khopjak Kolchimuk amchaio. Amsako joto swrangchati nai tongnai khapani takhuk tei bukhuk sorokno ang swrangchati habano nungwi phaijak Kolen Tripura. Norok jotono saimano, khapani takhuk tei bukhuk sorok, tei bwskango Bidhan Sabha ba chongmari. Abai thwngmung bodol, jura jura thwngmung bodol hai thwngnairokbo norok nui mankha, Tipra Mothani lukurokbo tabok oklaijak, tamoni hwnkhe chini Tiprasarok oroi poroi wng tongmani abono thangsani mari himrinani bagwi borokni je bubagrani je kokthairok pilaimani chwng abono norokni bwskango tisagwi mangpili phunukni hwnwi phaijak. Bubagra long live! Long live! Long live! Bubagra long live! Long live! Long live! Tipra Motha long live! Long live! Long live! Tipra Motha long live! Long live! Long live! Tiprasa long live! Long live! Long live! Tiprasa long live! Long live! Long live! Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai! Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai! O takhukrok phaibai de! O bukhukrok phaibai de! Masa mani ya Tiprasani khorangno khna de! Masa mani ya Tiprasani khorangno khna de! O bukhukrok phaibai de! Dole dole phaibai de! Nogo achugwi ta tong de! Lama bachai ba ta Yakung telani jogble. Yakung le hap khoila. Khabani takhuk tei bukhuk song, norok nugwi mankha yang digi je Tipra Mothani adongrok adong soro tongo. Tamoni hwnkhe jotobo saimano je bwskangni chongmari tei aro oro aro aswk din kwrwi kha, 3-4 din bo hwnwi mano. Jura jura thwngmung bodol hai Tipra Motharokbo okhorlaijak. Nogo je borokni samung hamung yakarwi ba kwchangno kwchango hwnyagwi, mane sadungno sadung hwnyagwi okhorlaijak. Angbo o mangpilino tisanani bagwi phaijak, o kami wngkha Kolchimuk, Atri Jolaibari bai khopjak. Chwng oro khoroksa bai malaikha je chwng tamoni bagwi je borokni thangsani marino kami kami thangwi, thangsani marino kami kami thangwi kokrok pilaini nangkha, abono chwng borokni khuktwi khwnalainai puila. Lamsokgo sano Swrangchati habanani bisingtwi. Puila Swrangchati channel no hambai, tei joto media friend no hambai. Tini chwng Korbuk political district ni wngwi Atri Julaibari under Kulsi ADC VC chwng kaisa door to door camping khlailai tongo already. Chini tinini area wngkha Gongajoi Para, Kalimohan Para and Joykumar Para. O tinta village ni lai chwng tini door to door camping khaini plan khlaijak. Chwng tini joto sio chini Tiprasarok 70%, 70% chwng thansa wngbaijak, aro 30% je kubun party o tongnairok, aborokno bo chwng chini thansani mario tubuni bagwi chwng sal brum brum chwng chini door to door camping ni bisingtwi chwng borokno chini thansani mario twnani chaitwi tongo. Ang kha khlaio je bwskangni Atri Julaibari no chwng kwbang vote bai kwplai khlai chini bubagrano chwng upohar rwnai hwnwi ang kha khlaio. Tini je norokni Tipra Mothani bwkhaktwi kami kami thangwi door to door camping khlaimani bisingtwi lukurokno bahai khe nukha je o lukurokni chubamung bai norok bwskangni chongmari kwplai khaimani rwna maya, tamo hwnwi uansuk? Abo to sarai sarai chini tamo hwnnai chwng je hare tabuk o jaga o chini Tipra Mothani warriors rok tongo joto YTF, TWF. Chwng tini o jaga o prai 100 joni besi chini gathering tongo chini rally o. Chini door to door procharo. Chwng je jaga o tamo hwnnai nini uthan sobha wngthok, chini door to door camping wngthok, chwng je kono ekta program lani wngkhlai chini joto program no chwng nukjago chini youth rok, chini YTF, TWF joto Tipra Mothani je door to door procharo. Chwng je jaga o tamo hwnnai nini uthan sobha wngthok, chini door to door camping wngthok, chwng je kono ekta program lani wngkhlai chini joto program no chwng nukjago chini youth rok, chini YTF, TWF joto Tipra Mothani je supporter rok, jotono support khlaio. Chwng abono chini atmobiswas, chwng bwskangni chongmarino painani kha khlaio. Kenona tamo hwnnai chini je chini ei tamo hinai 1949 salo Maharani Kanchan Prabha Devi chini netritwe Bharat bai merger agreement wngmani poreo chwng tini 70 72 bochor bibinno political bai thwngjagwi chini Tiprasarok ek somoi chini 90% chini majority tongmani chini chwng 32% above o sok tongkha. Chini kwbangma ADC manmani bo 1984 salo. O ADC bo kuno chini tamo hwnnai develop wngya. Chini kami kami amchai amchai chwng lenai khe nok kaham kwrwi, chini twi nwngnani kaham kwrwi, chini school kaham kwrwi, chini ADC o college kwrwi, university kwrwi, chini income kwrwi, job kwrwi. Aboni bagwino chwng tini chini ADC no update khlaiwi Greater Tipraland nango. O Greater Tipraland mankhlai chini je Tiprasarok je dukho kosto wng tongmani, chini hajar hajar bekarrok chini baireo security force, hotel o job abo hai khlai tongnai bekarrok aborok bebakno mukti mana hinwi kha khlaio. Norokni tini je o kami kami thangwi je bubagrani kokrokno tilaimani bisingtwi lukurokni khuktwi tamorok khnakha je borok norokno phainai chongbario chubanai de na chubaya hwnwi tamo hwnwi khnakha borokni khuktwi? Chwngno to chwng thangwi jokhon borokno class khlai, borokni thani proshno khlai khlai ba borokno swng khlai, borok to sago je IPFT BJP nini double engine sorkar ajke borokni 5 bochor kasa kasi wng tongo. O sorkar to kisu khlaijakya hwnwi sago borokni bagwi. Na je batta mannai aborok batta rok thanjak hwnwi sago. Nini tama hwnnai ei kuno ekta scheme manya, kuno ekta nini chubachu manya. Kaisa kaisa ni chwng nukgo nugo. BJP neta rokni juta, borokni juta 2-3 hajar taka damni juta use khaio. Kintu actually prokrito pokhe o nukhungo thainai hwnkhlai borokni je manwi rok, songjaknai, tokjaknai, borokni tamo hwnai bason potro abo hai se nini tamo hwnai kwrwi, borokno manwi se kwrwi, 2-3 hajar ni manwi se kwrwi. Abo hai Tiprasa rok biman wngwi tongo. O borok to sarai sarai Tipra Mothano vote rwnai sao. Songjaknai, tokjaknai, borokni tamo hwnai bason potro abo hai se nini tamo hwnai kwrwi, borokno manwi se kwrwi, 2-3 hajar ni manwi se kwrwi. Abo hai Tiprasa rok biman wngwi tongo. O borok to sarai sarai Tipra Mothano vote rwnai sao. Tamoni hwnkhe norok to tini ni je kami kami thangwi bubagrani thangsani marini pilaimani bisingtwi nukha je Tiprasa rok tabok kwbangma taboni hapangni bisingtwi sep sabrok rwya kho. Tei taboni norok je judi phainai chongbario kwplai wngmani yagulo norok je tabok maya khorokno je sujog subida maya khorokno tamo tamo rwnai rok hwnwi uansukjak? Abo to chwng to advance chwng toma hinai 2018 nirbachono je BJP rok hai mitha protisruti abo hai to chwng rwui manglak. Chini bubagrani kokno sanai ekmatro chwng chini hano chwng Greater Tipraland chini ha chini sason jokhon chini odhikar chini tamo hwnai chini yago phainai. Aphuru to chwng nini tamo hwnai chwng aphuru no develop khainai. Bo to aphuru no uansuknai. Chwng tabo advance kaisa no ko nok rinai, chini job rinai, abo hai chwng kok saya. Chini bubagra ekmatro chini hano chwngno chini yago tisai rwnani hwnwi abo chini bubagrani kokno chwng saui tongo. Tamo hwnba chini je ADC amchai eba je somosto Tiprasa rok ADC ni baire jara tongnai rok abo Greater Tipraland ni bisingo phainai. Greater Tipraland mankhai chini solution wngnai chini je 19 dopha Tiprasa dukho kosto wngwi tongmani. Abo twi rok joto solution wngnai. Tamo hinbale ekta update khlai, ekta state mankhlai. O state o bibinno doptor, bibinno tamo hinai ni kormochari sujog subida theke lagoi, bibinno job theke suru lagoi. Abo to bebak chini Tiprasa rok. Ang kha khlaio je bwskang chini chongmari no kwbang vote bai kwplai khlai chwng Bidhan Sabha dokhol khlai o Greater Tipraland resolution pass khlai chwng daidi daidi no chini hano chwng Greater Tipraland manai hwnwi ang kha khlaio. O Greater Tipraland mankhlai chwng joto phiyok. Norokni Tipra Mothani bwkhaktwi teibo je juda juda bodolo tabukbo kotor kotor neta rok tongo, je norokni thansani mari yapri rok siya kho, borokno tei aro koyek din se bwskango chongmari je norokni je tinini awaimungni bisingtwi borokno tamo kokrok kwcharnai tong, kwcharmung tong. Abo to tamo sanai borok to tamo hinai nini aborok to sudu phus ebong tamo hinai rang aborok pot aborok no lubi ongwi se borok tini, tamo hinai nini aborok to sudu phus ebong tamo hinai rang aborok pot aborok no lubi ongwi se borok tini dophani thansa o phaimya wngwi tongo. Kintu actually ang aborokno koinai, chini kwbangma party to khlai phaikha chwng, kuphur kwchak, kormo kwkhwrang khlai phaikha. Kintu toman chini Tiprasa rokno kunu chwng solution rwmaya borok. Jodi chwng jodi tamo hinnai o ha saka tongwi, chwng jodi ADC and general jotono ek songe jodi develop khlai phunuk khlai, chwngbo tini o ha saka bachai tini Greater Tipraland dabi khlai. Karon aborokni dara sombhob ya, chini Tiprasa rokno develop khaini, abo to onek sujug rijak. Aborok je tongnai no tongnai, kintu ang kha khlaio, aborok kisu kisu pod ebong rang puisani lubui o neta leaders rok kubun party o tongo. Tongnai abono tongo, kisu kisu neta rok tongo. Ang khai ani Asri Julaibari, Tipra Motha Vice President. Hambai. Khabani takhuk tei bukhuk song norok chini Tipra Mothani khoroksa sakni bukhuk tei khwnai mankha na je tini ni je o kami kami thangwi je bubagrani je thansani marino Tiprasa rok lukurokno pillaiwi tongo. Norok nugwi mankha na kwbangma Tiprasa rok je borokni nok nukhungni kamrokno yakarwi je kwchangno kwchangno hinagwi, sadongno sadongno hinagwi, salai yakarwi, okhlaijak borokni thansani marini bwskango abono nai bagwi norok teibo naitongnai chwng o mangpili tisai phunuknai hinwi phaijak. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, chwng nugwi mano je kwrwng kwrwng amchairok je norokni Tipra Motha long live, long live, long live. Tiprasa long live, long live, long live. Tiprasa long live, long live, long live. O takhukrok phaibai de. O takhukrok phaibai de. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Bubagra ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. O takhukrok phaibai de. Nogo achugwi ta tong de. O bukhukrok phaibai de. Nogo achugwi ta tong de. Bagwi, tei chini Tiprasarokni je manthai aboni bagwi, bini bagwi chwng tabuk 38 Julaibari constituency ni under chwng tini Kolsi BC-o chwng tini nogo nogo chini bubagrani je khorang, bubagrani khorangno tamo nai pinnani bagwi joto takhuk tei bukhuk songni doro chini tamo hwnai nogo nogo chwng bubagrani khorangno pinnani bagwi chwng tini phailaijak. Phainai 2023 ni je chongmari, o 2023 ni chongmari chwng je khlai phano tini e 38 Julaibari no chwng kwplai ongwi tini chini bubagrani thanio chwng yapharnai. Abo chini Greater Tipraland ni je choba, o chobani bagwi chini tamo hwnai abono wngnai je chwng e 2023 o chwng je khlai phabo chongmario chwng kwplai wngnai. Ongwi chini Tiprasarok kwbangma tabuk takhuk tei bukhuk song chwng e nogo nogo je prochar khlaimani, o nogo nogo prochar khlaimani bisingtwi kwbangma chini Tiprasarok gam gam tamo hwnai response mano, jotobo chini bubagrano support khlaio, jotobo thansano support khlaio, chwng jotobo thansani loge tongo hwnwi chwng chini je Tiprasarok jotobo sai tongo, chwng tini kwbangma lukurok nuo tini chini loge pal baksa khlai rw phaijak, ongwi chwng bwskang jora chini je 2023 ni chongmari chwng kwplai wngnai hwnwi chwng tamo hwnai poito khlaio. Norok to tabuk bwskang to chongbari tei aro koyek din bo hinwi mano. Tamoni khe norok je Tipra Mothani bwkhak twi tabuk kami kami thangwi bubagrani kokthairokno pirwi tongo. O kok pirlaimani bising tei kamirok bahai tamo hwnai tabukni je hapang BJP IPFT sorkar hapang phaiwi Tiprasa kami bwswk jora tei unnoti rok khlaikha ba bwswk jora tei development khlaikha, aborokno norokni thangsani mari kok pirmani bising tei bahai rok nuk. Abono chwng tabuk sai mano, bises khlai chwng tabuk himwi phainai je rasta, chwng sai mano chini BJP hapang, je borokni 58 masni je sorkar tabok Tripura rajyo. To borok gore gore sushason hwnwi kwbangma jaga prochar khlai tongo je sabka sath sabka bikas hwnwi. Hai phano chwng nogo nogo je prochar khlaimani, o nogo nogo prochar khlaimani bisingtwi kwbangma chini Tiprasarok gam gam tamani response mano, jotobo chini bubagrano support khlaio, jotobo thansano support khlaio, chwng jotobo thansani loge tongo hwnwi chwng chini je Tiprasarok jotobo sai tongo, chwng tini kwbangma lukurok nuo tini chini loge pal baksa khlai rw phaijak, oi chwng bwskang jora chini je 2023 ni chongmari chwng kwplai wngnai hwnwi chwng tamani poito khlaio. Norok to tabok bwskang to chongbari tei aro kok din bo hinwi mano. Tamoni khe norok je Tipra Mothani bwkhak tei tabok kami kami thangwi bubagrani kokthairokno pirwi tongo. O kok pirlaimani bising tei kamirok bahai tamo hinai tabokni je hapang BJP IPFT sorkar hapang phaiwi Tiprasa kami bwswk jora tei unnoti rok khlaikha ba bwswk jora tei development khlaikha, aborokno norokni thangsani marwi kok pirmani bising tei bahai rok nuk. Abono chwng tabok sai mano, bises khlai chwng tabok himwi phainai je rasta, chwng sai mano chini BJP hapang, je borokni 58 masni je sorkar tabok Tripura rajyo. To borok gore gore sushason hwnwi kwbangma jaga prochar khlai tongo je sabka sath sabka bikas hwnwi. Hai phano chwng i jagao tabok tinini i jagao no chwng nui tongo, tabok i je chwng himwi phainai je rasta, bini condition, tei bo swkango chini school kaisa tongo, je bini condition chwng nui mano je chini Tiprasa area o je rasta ghat ni obostha, je school ni obostha, tei chini je twi chwng je lungwi tongnai twi bini jerokom tamo hwnai obostha chwng je thangnani bagwi jeta nang twi, obo twi bebak kwrwi. Bini bagwino tabok chini Tiprasarok bebakno sibaijak, bebakno chwng joto sai mano je chini thangwi tongnani bagwi ekta matro lama, abo ha chini bubagra, abo ha chini thansani bisingtwi, tei chwng aro kuno jaga tei chwng tamani chini development ba hindi ba chini thangnani bagwi hindi chwng abono khlai manglak. Aboni bagwi chini lukurok, chini Tiprasa hindi, non Tiprasa hindi, chini Julaibari area ni joto sai mankha, kwbwino tabok ekmatro chini bikolpo je tongo hwnalai abo ha chini bubagra, aboni bagwi tabok chini Julaibari area ni chini Tiprasa hindi, non Tiprasa hindi, jotono tabok bubagrani loge phaijak, ebong bubagrano loge rwnai, ebong phainai chongmari chwng kaplai wngnai. Tamo hwnai tabo to bwskango to Bidhan Sabha ba 2023 ni chongmari tei aro koidin tongo. Tabo bo je Tiprasarok norokni thangsani mari phaiya kho, kubuni bodol bai, kubuni bodolo thangwi je norokno hamya kok silsa ba samung sitra rok khlaio, aborokno tamo kokrok kasanai tini je kami kami thangwi bubagrani kokrok pilaimani bisingtwi. Ang abono sanani muchungo, chini jara Tiprasa hwnjaknai, jotono tabok bubagrani loge phaijak, ebong bubagrano loge rwnai, ebong phainai chongmari chwng kaplai wngnai. Tamo hwnai tabo to bwskango to Bidhan Sabha ba 2023 ni chongmari tei aro koidin tongo. Tabo bo je Tiprasarok norokni thangsani mari phaiya kho, kubuni bodol bai, kubuni bodolo thangwi je norokno hamya kok silsa ba samung sitra rok khlaio, aborokno tamo kokrok kasanai tini je kami kami thangwi bubagrani kokrok pilaimani bisingtwi. Ang abono sanani muchungo, chini jara Tiprasa hwnjaknai, tabok jara bibhinno party bai gwdalwi tongnai, BJP hindi, CPM hindi, ba tei bibhinno tamani party rok bai jara gwdalwi tongnai. Borokno obono sanani muchungo, chwng to kwbangma party khlai phaijak, chwng kwbangma tamo hwnai 70 theke 75 bosor dhore chwng kwbangma party khlai phaikha. Hai phano tabok condition, chini condition to belaino chayani teibo chaya se thangwi tongo, je chini condition gam wngjak hwnwi chwng kunu jaga sai manya. Aboni bagwino chwng o party o tongwi chwng chini Tiprasarokni bagwi hindi ba sak sakni bagwi hindi chwng tama khlai mannai. Abo kunu kisu khlai manya. Aboni bagwino jotono chwng koina muchungo i chini tamo hwnai tinini je door to door campaign, o bisingtwino chwng jotono koina muchungo je phaidi chwng joto thansa khlai, joto palbaksa khlai, chini bubagrani loge rwi bwsakangni chobano chwng success khlainai, bwsakangni chobano chwng kwplai khlainai. Oboni bisingtwi se chwng chini Tiprasarokni bagwi chwng development hindi, chini Tiprasarokni bagwi chwng mwthangjaknani lam hindi, abono chwng khlai mannai. Wngya khe chwng party to phainai, kwbangma party phainai, tini kaisa kwrwi khe chini CPM kwrwi khe BJP phainai, BJP kwrwi khe Congress phainai, kwbangma party phai tongnai. Abo a party bai chwng development khlai manya, chwng ekmatro development ba chini ekmatro mwthangjaknani lam hwnkhe chini bubagrani bisingtwi. Aboni bagwi koinani muchungo chini jara tabukbo kubun party bai, kwbangma party bai gwdalai tongnai borok rokno ba leader rokno chwng koinani muchungo chini bubagrani loge phaidi, bubagrani thansa o jora rw phaidi, thansa no pal rw phaidi, chwng abono kubui kubui chini success khlainai ba chini thangnani je mwthangjaknani je lam abono chwng. Nini sinimung? Ang khe Julaibari constituency ni YTF ni block president Monicharan Tripura. Belai khe hambai, chwng bai kisa kok salaimani bwswk. Khabangni takhuk tei bukhuk song, norok khnai mankha na chini je tini Tipra Mothani bwkhaktwi je kami kami thangwi bwskangni chongmari no twiwi je Tiprasa oroi poroi oi tongnai rokno bubagrani thangsani mari no thangwi kok pilaimani norok mangpili nugwi tongkha na. Chwng teibo tisai phunuknai je tinini je mangpili, norok manjak tongdi, Sangsari Hapharni bisingtwi hambai. Ameno kanda tong hano biang khlawa nungba.